eso ya sería demencia. Hola. Encima aparezco con un montón Puta. de hambre, tío, pero ¿por qué? ¿Qué videojuego más de enfermos? Pero espérate, si aquí había fruta y ahora no la veo. Ahora no hay fruta. Yo había fruta antes, yo la vi, tío. ¿Cuándo venía? Sí, cuando venía había fruta. Ah, pues no lo he Pero visto. segurísimo, ¿eh? A ver si era un puto espejismo ya. Vale, escúchame, antes Espera, de la espera. fogata, ¿quieres buscar dónde está eso?